Okidoki. Super Smash Brothers! Training mode. Lead. Training mode. Three, two, one, go! You got boost power! Here we go! Bye.